Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei Ausitalia. Tai au manuia New Zealand. Male malo tele o Amerika. Manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tutoa le tai au matango o fie o le aso. Le aso lua o Februari. Sifonu mare tasi lua fe lua lima. Faaftai tele i le atua i laupule faasoifua. Wala fai mai le leile nei tai au fau. Faaftai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunuu. Mwhai ona whaatino ai whaiva matiu te masani ai le mamalo o Samoa i aso taitasi. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i atua i le Maleifua mai le nei tai au fau au nā le atua i so se whatatapuai. Lau sisunga i le whaafeanga inga le maot Samoa vi ingo le atua vi ena e sau asora vi ena le anama le whaletua i au pulasi. Sunga le toe ino le kalesia la mo sato e fuata ina Raven tele tau sanga ma le whaletua i a matau aina pino no. Pasta visita felava i a mosa ma le whaletua i a vai tamaswali i. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua i a whai upu. Raven awata matawhai o no ma le whaletua i a katenari. Tina malo lo manu malo i a Julia Moli. Sunga le epikopo i a Sianava te vita ki o Sianava ma le whaletua i a Jacinta mai Melepone. Mai Wellington e New Zealand. Pasta ain muli anga abi isawa inaya ma le whaletua i a Saipeti. Raven muli anga tele soti ma le whaletua i a Potofou. Pasta i a Kopolama ma le whaletua i a Ainga.
Pasta tole afua Faraniko, Pasta Moana Tulolo Kapeteni ma le faletua ia poloka i vao. Pasta Moana Tulolo Kapeteni poloka i vao ma le faletua ia petala. Pa ia o ainga matama, leo so ngā pule mtu mua i tu au ma la tau ainga le tai ma le va ofono ti. Tapua inga si o tātou motu mai sae ia sua ma le vai whanua fufo ma ai tū langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le awhiwhi o whaatu to whare ula lao na amtasi ma upu ia te ole motsa tālo lava. Maleifua mai o leo mamano sa tātou mālo le nei tai au fau la na fionga le tu ia ana tui ma le alifano wa le to a so ala uvi le lua ma le masiofo. Mai se le fionga le tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o tu la fono, fo mai o polkiki, al fo mai fo o tu mau ainga. Tai o vaenga whai pui ia tau o tangata Samoa. Lau susunga tu le epa awe lua. Fatia rofa rupe soli ai lolo fienga luma le mana na ioti ai ono Dr. Sa ilele madiele ngoi ma le whalitua ia Chilean good morning. Professor to famanino al fo mai o tu mau ainga. Fionga le komitu mau le kalesia metisi. Ai ole whaila unga whamaoni o le tala le lei, le whaia unga sini o le Tato University Samoa, Professor Dr. Afuano, luanga lau wha amoe tau roa manu wutsa le tui tolo wa ama le whalitua ia Rosemary, good morning. Whasala utole ainga sa tun mafono, mani Maleifua mai, nei tai au fau la wa fionga le sao le o tasua tele. Fionga fo ia whamaono manu seni tu fele, ma le whalitua ia Vivian Biffem tu fele, good morning. Sua Vivian Biffem tu fele. Le superhero tātou pokalame le fionga i le ali i whaipule. Le ala i le pule. Le fionga fo i a pule a i matawheo tu puola. Tu au pepe le ala i manua le ala i au loto rimoni a iafi ma le whalitua i a Sharon Ma lor soifua manuia. Professor soifua ma lolo ina Dr. Leusa to le fua tu pai sa mau ta kena seri ma le whalitua good morning. Ma lo soifua manuia ma lo fo tau tu atu nuu. Nei tātou sponsor mai Hawaii le fionga ia lilo fotu wa manu ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofo alo mai Hawaii good morning baby. Whaftai tele lava le anga lei mai tātou pokalame ia le ana piki mai ana nafi le paso ia le ua e sila mai ia i la e matangofie ia whapea foi ia te unga matangofie ia me se foi ia te unga leo tātou nei fo i tātou ofisa nei, mo le atua le whaamalo ma le whaaftai, le anga le lei mai, so se awala, whaamanuia tele le atua i lau a fionga lilo fo tua manua, me se fo i sio whalitua i a Baby Fretten ma le no halo, tai le, o koe fia o toi maua mai ia ofu ia, le ana mua mua ia mai ai fo i maa ofu le amatanga, ia langa a mai ia, ke la po a whaapea. Ia o kango o kuloa i la waa, kala uma au tafa. Ai sui ina ia ofi maana ia tele na i ofu ia e leftau i marau tino. Ia na ofi le ia inga o koe kala au kafa. Ia o le mea lau atupu, ia lewa koe pa e. Koe kango o kuloa koe kamawhai kala au kafa e toi tu mai tonu. Ia wale mawala le maana ia o le ofu a le anga matau lia pe i pa u tonu i e. E whaamoku mai ele fika vo i lele. Wale mawala wa wale ingi pau. Wale ni manoa wa utangwa me ese ia maua te le. Ia e whaafitai tele lava i lawa fionga whalitua pepi. Lea wako e maua mai ofu ia le atua. Whaamanu ia le atua. A mea oto ese am whaangao ngao. Ia ona o le hanga le mai nei por kalame. Tau whaamatanga o fia ina fo i o le au whai ngā ruenga. Ia whaamanu ia atua le atua i lau. Fionga whalitua e mese fo ina i o walo ma wapean maa losi o walwhianga ia i mwhaiva matiute. Ia tau singa o ainga ia mese fo i le hanga leiso se a wala. Vui Nicola Wofo mal whalitua ia Molly ma le no whaalo i sini au se talia good morning Molly. Pea fo i le sunga ia Felice fiu se ni o tau tolo ma le whalitua ia Maria ma le no whaalo i sini au se talia good morning Maria. Whamanuia le atua le pisinisi ma wapean maa losi a wale. Whianga ia i mawhaiva matiute, whionga ia le manu ma le whalitua ia whawhangu le ala misa ma le nofo alo mai mele pone good morning. Whawhangu ma lor so i fua manuia tupa i o le vailiringi mau moa nanu ma le whalitua ia Marina ma le nofo alo i sini au se talia good morning. Ia le tapua inga nei tamama tina mātua le au sina sio tātou watu nuu.
ia vi ia le atua ia te o tau whaftai mo tapua inga taita talo ia e meise fo i tupu mai e Samoa o e fia por kalame e mo Samoa vi inga o le atua tuile e pawhai ai ma le whalitua ia maunga mu good morning mata mua whaali a ma le tausi ia sinta lofi po le patu uma Vienna na nai whaumuina o le ana le tupufia ma le whalitua ia mo nanu ma lor soifua manuia Telesia se kola siti kato o malo lava tatalo telesia whaftai mo lo whaanga mori mai. Au le matapula se umalo whareti funga so vale whaalama au tio inu ese Paula Band. Good morning tio. Whaasu tusa wha e fili pepe si itia e palesi na le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock tuala po a maila wa fionga. Ngaluafi sau fo ngaluafi. O a mai o tina matua, malulota matangi vila wano longo i pule pele tito i loa leifi wha mau moana e ke loma fo keti Samoa. Evo ayo whaiva Rosalia mu popo mila, good morning Rosalia. Fei leu telesia sane le a foa, good morning. Ma lo lava le soifua manuia ia te o tau tina mātua o te tatonu. Ia tarusia ia i le alofa o le atua. O lo o maua pia e o tau le soifua ma lo loina ma le ma lo si mai le alii. Ma asili i fiti fulisia inu e tele ili whaaso o tau mamatau good morning. Ngā whapula sa alua tele moa sa male tausi i a Susana. Lau fili a rona whai ngafa male whaletua sunga i ato ali male ifi pope tuala ta male langi male no foalo. Te o sa nele tunai male whaletua i ato o matanga rubao leota. Manusina se te whano good morning. E mei se fo i le whaletua le a fionga i a mata i ati o sa whaatonu ni umata. Se wa muli tui poloa ma le whaletua i ato o a mātai good morning to o a. Paponi i paulo Ioane ma le tausi a kene se leifi. Ioane tu matawanga upu a tua tawanga ma le whaletua i a sunema good morning sunema. Moi malo tani e lutito ma lua timu whaletangwa i Farani Swan ma whiau taito. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli ului ma le whaletua i a ngā fosfuru. Pali i tele moangu tuti apuna o le tango ma le whaletua. Fatia lofa povi ma se iuli whale ula fatia lofa. Tuala tau uma le lua ale si o muripola ma le whaletua. Whapea fo i le tamamatua i a Silia la e o kene ma le whaletua i a le lovi Pertas. Good morning Silia la e. Po a mailo soifua malolo ina Silia la e. Matau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe yo se fasete mama koleti sione haitang. Good morning. Tau e tia ta afu asu amaroini su apentito RJS TV upati lelo minga. Vai tovi file moni malifaletua King Solomona Vita Smith. Tau faiula me King ile au pepe lome. Fala na ipupupani pasa fa apoi ma fa afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i ore vai lilingi whaasalafa tapua i kuka tausi male ai ngali i man pia fo ile taupo i a mau salafa manu yanga nuengol nei tae au mau ono sa itu whaanatu eti mau lalo Proises langi a ieng Selina aling na hio kol kita tuala Maria sione tusa onsi whaanongolelei good morning Veronica a Samuel ma lola ma le soifua manuia ia te o tau tina la iti ma tina feo lolo tato pokalame manuia le ne yaso. Betonia salele good morning. Muripola mose ma Maria o lai fono i moana langa ia pele sauma. Manuia lo tae au fono i moana. Le fetala inga le fale fitu. To fai a lapa kolisi leota ma le tausi. To sulusulunga unga tau mati elive ma faa umu. Lucy pa utalo se walunga ma maliu mai. Taua fesili a mituana i malisi. Tupuola perenise anau ma le whaletua le vave ma Monica Paul Smith afa Malao Brown. Vai ma Janet Langshu. A matawhai a Vito Yosefo ma Susana. Misala au ma situila. Moto sangele to tu ma Anastasia Piwiva. Good morning. Lofipo Samoa Peilua ma Rosita. Robert Peterson. Faumuina po wesitangi ilima Madania. Ni umarikau me valo ia paso i morivai ma le tausi. Le fau vau tu ua ngaseata ma le whaletua ia Lisa Sole Maleipen. Good morning. Lisa manuia lava le ne yaso. Joseph Maleifua ma le whaletua ia Tina. Fau tua lele Yosia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa vaina lepa Kay Chelson Kuka ma le whaletua. Mainu woti. Fau muina se fosione ma arapama Mika Moripola ma Filomena. Nganga eolo Tony Taleni ma le whaletua. Good morning nganga eolo.
Papasama lupe soli ai wharupenga ma le whaletua i a tele. Ma so e lolo ane misa ma le whaletua i a oli, whaumui nā le alali au waa ma le whaletua i a lita. Le whetalenga le whalefitu, le muawa ne mia ma lei, tofi lau ma le whaletua. Le au anai ma le whaletua i a lina tiuli, good morning, whasavalu liu ma le whaletua i a whaalongo felila. Tu ule au talili ma lo soifua manuia, sua felikari mauli uli tawai. Na mula ulu mal faltua ia tau wa le tope le pesite tambasone fiti sai feloi tuila epa taputoa ia feta le ata awe lua tavale fale tui au mua pita le au tutu manu lele ua ele tise manu lele ua luku Jimmy me se foi fitalenga ia tali oa pole loto vautu ua olo manu usini male fale tua tuwain so alo tia manu ia lava le nei tae au tiute mafaiva se mato e karesia katoliko i Ruti Hill. Lau whetalainga le whalefitu, liu ngatā le tau whai le taulangi Roberti Stewart to le foa. Ma lo soifua manuia le nei tai au fau. Whetalainga le taulau niu, ia ono fia na uma manaia ma le fionga ia sula Daisy ma le nofo halo Elisabeta i te tamausu. Manuia lava le nei tai au i whaiva matiute. Tapua inga le fionga le sao ia tau manu pepe sopo, tawhea mali i tonga tuki ma le whaletua ia peka paka tonga tuki mai melepone. Manuia le nei aso i lawa fionga le sao. Le whetalenga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamari i te mani sa mau mai best. Ia e mei se fo i tausi au le ia mana ia ma le ahi ngali i. Ma lor so i fua manuia le nei tai au fo sa mau. Fa manuia lava le atua i whaiva matiu to le nei aso. Fa manuia fo i le atua le pisinisi. O lo o tautua i na aisi o tātou tofi wha pelepele o Samoa. Ma lor lava le anga le lei nei. Tamari o le atunu ia o lo o whapenana ngalue fo i lau pesinisi la sa mau ia whamanuia lava le atua mo o e tausi ma le ahi ngali i whaftai fo i lango mahalosi po kalame mo Samoa vi i ngō le atua e le ala whai mai nei tai hao nisi o le mamalo le atunu i le loi mata malingi ia ona o le wala aupa ia le atua wawhea i fo i na ia inga le nei tai hao man nei aso ia tauia ina ia ngale leile atua ma sanga wha mawhana ina o tau whina ngalo wha avau ona o le tō e se ai o nei ainga i le whainga malanga maliu maleoti ma ua fo ini o tau whina ngalo le leia wato e aso nei ainga i lungo nei fonga ele le mafuta mai e le mato autostusi i lungo apio fōlinga wha apea fo i lungo tato YouTube wha tai mafuta mai nei tai au heni wele se good morning mua mai lava nei tai au fōu se meli ti savusa ma lo lava le soifua maua le nei fo i tai au fōu. Lucia Ioane Loka ma futa mai Coronella Beach ma lo soifua manuia le aso Lucia. Whapea fo i a whaatangitau lau tolo ma lo lava le soifua manuia fo i lo waso. Le fionga i whaletua i a maunga mū le a fo ma futa mai nei tai au wha manuia le atua. Moli atu fo i alo whaanga manuia luaso. Louise Tatiti ma lo lava soifua maua le nei tai au fo te wila maxi. Ia whaftai ni mafuta mai wha manuia lava le atua. Whapea fo i Rosa Siaosi tu yali ma lo soifua manuia le nei tai au fo. Pea fo i Princess Langi Ayang le a fo mafuta mai nei tai au. Ia whamania atu le atua uso manuia lo waso. Ta tonu fo ia ai o e flima keki ia fo o whapenana. Whai fo i fofuanga masani ai ia maa lo lava le sa in ili ia maa lo fo i tautua le atunu. Rosa Siaosi tu ia li maa lo so i fua maua le. Me se fo i le tamama matua le tamama lo manu Reben Mulianga Telesoti maa futa mai i Aukilani New Zealand. Ma lo so i fua manuia. Taloto pei ma lo so i fua manuia lo waso. Pea fo i fitalenga i anga fopula sa lua tele mos. Lea fo ma futa mai nei tai au fau. Ia fua manuia lava le atua. I tiu te mawhaivol nei aso. Vai o le alofa a le ifi ma futa mai i pangopango i Amerika Samoa. Manuia lo waso vai o le alofa. Pea fo i le autopu e reupena moa. Ma futa mai i tofu lele i Samoa whaftai lava ia te oe tamamatua ia manuia lava lo waso. Angela Masoe
Mafuta mai melepone, whamanuia le atua le nei tai au. Fui maono na o ia, tofu ai fo ia, fui maono ma lo lava so i fo manuia le nei tai au fo, mafuta mai fui maono na o ia i melepone ma lo so i fo manuia lo waso. Josha le au ma lo so i fo maua manuia fo i lo waso. Se la tupu Filipo ma lo lava so i fo manuia. Me la nia ai ono moala ia wha manuia lava le atua i lo tai au. Ai o le vi inga leo le atua tātou te fellowshipi wha atasi ai le nei tai au fau. Ua tāpena ina i le atua mo o e mau.
Luas folo malefitu minute ua te ainei leitu lai fitu I sini au se tālia. Levi ingo le atua sa tātou wheloa ia ine nei tai au. Ia tālusia ia whapena langona mamanatu. Ia sao ai mauli fo I nei aso. Ile alofa mai o le atua ua fo I nei manu mahalo ai le ti Apollo. Fia nofo I le tūtau matau o le tātou tamaa. Ia ina ia manuia ai tātou sāwalinga I nei fo I tai au fau ma nei aso matango fie. Isa pela iese whaatain mafuta mai, whapea fo ia se wia ma seia ma lo so I fua manuia. Ia mis fo I le sunga ia tupai. O le vailelingi whaasalafa tapo e kuka mafuta mamao mai lava I sangone. Ma lo so I fua manuia. Misitea ale whaio ma lo so I fua maua le nei tai au fau. Pea fo ia tausili oto good morning. Ma lo lava le soifua maua manuia ia te oto uma. Ia ole ana po ananafi. Ia na vili mai ai fo istasi o tātou pāanga mai Samoa. E lipo tia mailo na whinangalo whaanoa noa mare. Mare whinangalo whaavauvau. Ona ole peso ole paua I a lātou I le whaitūlea I whaleata. I vaitele ala lai ia se tātou sui lea sa wala au mai le pō ana pō, lea so ana nafi. Ia ma whamatala mai lo na le fia I le umi na peo le paua. E le hanga ai pusa aisa, emo, emo, ia pe. Ia na whaasolo atoa ia leo le pe. Ia wala au roa lea I le sunga I le whaipule, le fionga I le whaipule, le tofa le ala le pule. Se wha lava se. Wala au atu lava. I le minista ia olo po le ale mea ua. Pesa o ai nei ngā le whaaleanga io. O pusa aisa ma mea tōtino I le peso o nei paua. Pe ma emo ma pe, emo toi emo mai ma toi pe. Ia. Kalo fai ia Samoa, ia sa o pa mawhanawhana ato ai fo. Ia ai tama ai ato ai lunga upenga te whailangi. I le ai la. E le na o le whai tū lea le pe mai o la fo ia pe mai o le vai maunga. Tu maisi tū lea e sa wai ia whai tionga nei tangata o le a leanga la tau mea ai tu aisa. Ia. Lea fo ia ripotia mai fo ia le autopu e raupana moa mai tofu lele. O le peso o I o le paua, ia talo whai ia te o tau Samoa. Lono winga ia nā watau whaasoa atu le ola o le eltisi. E mulinga fo kaus whaasoa ingo o le vaile. Ia so ia ngā onge vai. Ia o le mesili maltaua o nā lava watau vai iai. I le whainga mālo le tū lai mai nei. O se whainga mālo e sili o na le alo lofa I a Samoa. O loo wha te tele lava o la tau tatongi. O loo tasi I lava, masanga tasi I wha mawalunga o la tau lava I a tatongi. Ia a o lea lava e wha pea o na le tausinga o le manuia mo tangata uma o na wha safua le manuia mo tangata uma I Samoa. Ia. Aua le toi ela lau pālota. A whai fo I whai se pālota. E toi tutu mai numal pālota nei tausanga. Ia aua nei toi ela lau pālota. Ia ma natu le lei I le taimi watua nai. I le whai ngā mālo watua nai. Ma le whai ngā mālo fau le watua lai mai nei. Ia le ale a uma. Leo savali le whā tausanga. E le ai lava ma se mea o tasi ua manu I ai si o tātou watu nou o Samoa I le lātou whaasoa. Lātou waia whaasoa e ma whaamua mua lātou. Ia ai le popole I le lautele o le tātou watu nou. Ia. Tantonu fo ia lea fo I tau a umatu fo I le tuu fesili I le Ministalia fea ngai ngei mga luenga te tele. Ia lela vea ai tātou eltise. Ia o la nafsili. Whāle le ia fi fau ia wa uma na whaatau mai. A tonu o la natali I whaafesili. Whāle le ia fi fau ia wa uma na whaatau mai.
a tonu o le a le toi pe e le pao a wa lea ua whaafi fōu iau whaatau wai ia e wa ai atua ia i le pepelo i lunga o lesi pepelo nunga o lesi pepelo ia e sa o ai ia le fionga le taitai sili le sa o le makua kara pepelo i le ai se si e ama mai le pepelo le whainga malo le tu lai mai nei ia aua nei to e vale lau whaatau i lau pālota i le i lo manuia ia ai aua le pālota ni mea e oti ai tātou kikilo kufo i lunga le whasea a le si lo matua pea se lo matua mai o i kuai o i mato whaitu a mamao te le atulanga i lunga i le alu le i lunga ato mato pe ia o asau e suma i el tina le te vai atula i il whaiti o tina pe whaiti o fo i le tangata sa vai i e o lango ia whaipule upolu ia wala la ona o tautala atu whaiti o tina le a o whaalongolongo mai o tina ia ai e mana o tina le e o tangata sa vai i lango umala auti ia a le o le tangata sa vai i lango whaipule upolu on matua le whetau i lava i le sila le tina ia vai o tina wa makua kumua o ile valea mal fa valea mal ai fafasa ia a faila vai te fia lango ina o touien ia se tangata kala pepelo male le alofa ia haru o ia lango o ke kau kala mai ma e le ma fau ma sanga fa la wa tele la fa mtalanga le anga o fo sau mai savai ile se mea o le a sau wai malo ma ya fa pena mai au sau no anga ele lango ina tangata tau no tangata sawa ia nga wo wanga ukanga nga wale anga o se ilonga nga ukanga ka wo wale anga la ko ma fau fatu a o le fa ina tu langa te sau no ma mal o le tina matua e o te sau no i me i le tau iaina o iai mai ko anga i tatalo mo la auti ia maua sona finangalo lelei ma ko ulfa mawalunga kangwai kakalo mo ulfa mawalunga ai aua le fa pea yo la yo le fia lango kanga kakala pepelo mangi kanga ka fau leanga ia ai mo o tau ia lo fianga ia pea manga senga se oltino tau mi ai le fala e fuma le apple pulsi o to fanga i so se maota so se lawa me se lava te tonu o maota ngase o lo tau si ai le tele o soifua ngase o nai tamati na o so o tuangane se i o i nai whanau tauia ina ianga le leile atua lango malu ina o tauta o tonga ti ngā le ne yaso vea fo i tonga fiti ngā li i matama ita i tau si soifua o wala o wha malo longa le atua i o tonga se ngase musiko nei ala ata ave ese ai nisi ti ngā e whaafia ai le soifua whaafia ai fo i lo fina ngalo ia masanga mafuta atua i le atua e ala le tatalo le soifua matua o nai tamama tina matua e o vatu le fitus folu tau sanga le soifua ia amu ia o tau e wilava i na tau soifua ma le tinga a o loo whaopopo ina pea i le atua ma whaafua level tau soifua tau te mafuta i pea manai o tau ainga whanau pele e ka le sia mafio anga me se lava fo ise o toa ngane ia le ota le ulua ia li i tapuno ulua atua ia whanoa noa tawa ia tu fo ile asa ia o lo le i maua lava le soifua manuia ia ono sa ia i lo soifua matua o lo ulua fea ngai pea tua ngane talo pea i le atua ina ia soani atu toi whaafo i atu le malosi e ala lea i tonga fitinga li i matama ita i tau si soifua talo lava e lea unoa e manatua i pea ngase o tino o lo e fea ngai ai ia e mei se fo ina i tama matina matua le vi inga leo le atua tapena ina tato insinia ia Michael mo mori atua ia matua lo faanga le nei tai au
So es fuluma le iwa minute o Natalia o le itu la evalu I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le kalesia katoliko Samoa I Ruti Hill. Peo na utou whaafonga mai ai ile le itai au fou. Mo mori atu ai o mātou alofa anga I tau mia ai o le whalaefu. Ma le apurpurusia o tau whanga o le mamadu o le atunu I so se maota, so se lawa. Tono o maota ngase o maota o lo tausi eile so I fua o le matua o le tele o le o matua. Ia e mai se lava I naitina mata mātua o le tātou atunuu. Whaamanuia tele le atua ia te o tau. Po ima misi pati le mafuta mai a mosa toso. Ia so mai le saunoanga a mosa toso. Sa o ale tala ua matua ngau le EPC le iloa po le ale kupe kokongi ele au whainga luenga. Pāloka mo le tato mo le alu I luma o le HRPP lava le tali manuia lau e kisi Samoa. Ia whaafitai a mosa toso ia mo la patainga a o whaatapena atu fo I mo lesi whainga whiriwhiringa si o tātou atunu. E moni lava sa manu malo le HRPP le whiriwhiringa le atunu I le pālota luafe lua sifunu malatasi. Ia ai o tātou whaia ina lava ma tātou whapenei ia ona o le whamasinonga lava lea ua pe wamo ai ele atunu le mamafa ia o le taungata o le soifuanga ona o le whamasinonga ia ai whamalo lava ia te o tau le mo la patainga ia a o tata pena le tātou tāpena le tātou whainga pālota a le o le angaton o le tausanga ia o le tausanga fau. Tausili oto au le lei mai tausala le maota I le black I send out mai e le fasolo pae malona sei so pretty tai lava tausili oto ia o te unga ia sa au mai Hawaii le fionga ia lilo fotua manu ia malefalitua ia baby fretten mas na yo na alo ia aia se kaunga kao ngei mea ia le fo ia fo sila le io ia il fa solonga mai Samoa ta te loa lava I taungata nei mea uma ia ai fa tai mo tapena ina nei mea mo le anga le lei mai tatou pokalame ia o le mea fo le ona feita mai tangata le feita tatou au lango toi feita ia maua ia ai ona ua le maua mawhaina maua e lātou ia whaamanuianga ua maua ia ona o tauanga le lei mai I le manga luenga whai lea tae au ma lea tae au ngata fo ia maua lea tali I fo ia Mike ia molo nā la uso mai tae au wak whakuanga o sesika mai kiki ia wale ngale eise mai ke whai tatou pokalame le lava usupo ia e whaftai lava ia te o tau le anga lei mai pokalame nei ia sanga whaamanuia le atua le fo iwa mafuta mai ia le fionga I le tapa au whaasina ia to le afoa le anga whaaloalo I whaafeiloa I la ua fionga le tu ia ana ave au malanga tama whaasausaua le tu malo o le na tu ina ia o le tonu mai pea le whaurulungo le ainga malosi mea le fo ilau whetalainga I le la ulo le taulau niu ia ai o le presteno le kalesia katoliko Samoa I Ruti Hill ma lo lava le soifua manuia ma lo le fo lau le nei fo itai au foto le fo ia le nganga lava na tasi e nu pe ona e saunoa le o tātou au lia me fo I le nei aso whapopo le aso tātou bolo la suma tasi ma sina e lua I o sa valbari e te fo I le lua fe lua suma lima ia le batua fo le as whamtalanga le mamadu le atunua I nu mo no whatulou la fio la nganga pa ia le nei tae au whata Iesu ia le miti mitanga na le loto tātou whatasi me le nganga pa ia I tae au tātou te whaasoa ai tātou te fitu wha ia ia se whamanatu I tātou I hao ni tātou manatua pia so se mea tātou te o ai lo tātou uo ma le nganga o Iesu longo vinga fai whaatatau uma tātou mea I lo tātou whaatasi me tātou li whaola pau wale teimi ue li whaatasi Iesu mo ue ina ua e angsala teimi lava te sesea inu ma teimi lava na ia e se lo Iesu mo ue pia le tūlangana ia I whina le
le tāua le nā ainu le tāua le nā o whina leo le tātou mawhatanga I tai a uma. Ia, lea o tau sila mai le la e lea ua la e ina le tamaitai an mota. Ia, me se foi le au ona vai ta mama tina mātua. Ia na taunu mai lea so na nafi mai o Hawaii. Na mai le fionga ia lino mai ava, ma le whalitua ia baby freight. Ia na mai aia le la ua foi le tautua I tono le tātou pokalame. Ia o le wha au le ia lea o le tātou pokalame pi o na moli mau fise tasi o tina antusi mai a inu. Ia awa foi ila na ula pae po lan wha solo. Ia me se foi le lanu moana. Ia le neita maa. Ia o se tasi foi o ta maa I tono le tātou mawhatanga o le moto Samoa vi inga le tua. O te tali tonu tangata wa oman tā pena le tua mo le neipolo kalame. O le tātou po kalame foi e tangi lava I o tātou lava lima. I le o tātou te le o whamoe moe te le inisi e fsoswani tātou po kalame o tātou lava ia tātou te mafuta. Ia o tele le tau fsoswani nei po kalame. Ia mese lava ia le fionga ia liro maiava. Ia ma le whalitua. Ia wa tele na umi tele ma le amtanga mai nei po kalame. O tau tua mai ama lango ina e la ua. Mese lava le tu tau toninga lea e finali ai. Ia o le mana I o zemea. Ia pone a lava le wha le fomo tu fo el tau salama to le fua. Ia ale lei lava ia le una matango pie. Ia le tango fie nei ia wha solo. Mo le wha solo po le ulan. Mea wha tamali. Ia e le tango fie e tango taa. Mese pea mai o laitu o le lalo langi. Ia ai ava ai lava ia Yesu ma le whaamatango fie ina le tātou pokalame. Ia o tango fie mo mea umain u. Ia nganga le nā ia e le se a rio po se auro ia to le fua ma in uma le tātou pokalame nei. Me se fwele tali ia Mike. E tātou te loa lava le whaamalosi mai fo I o tamam tina ono le tātou pokalame pi e tu I vina le tangata. E nise lava le tangata e feita ina wa tātou tautatala ina I mea fo e au na watu ele ami o tonu le tua. E watu I amso na whaia I a tātou ma a fia toi whai ma o tau. E ui lea, in he hasi si o tātou whaapia a whaina ai. O toi a whaina I a lātou ma whau ma lātou tangata. Ia ma le fia I a lātou le leo langa ma lea na me Yesu. E au tātou tau ma whaina vai whaafia I tātou. Ma le aunga o ne mea umama tau unga o ne mea umama sabalinga o tātou iai. Ia, au tātou I loa. Ia awani o tātou fia marolosi. Wa le taimi lewa pēna whai maia, ia le fionga ia mosignolo mosese. Ia awa te fia marolosi. E ia le taimi whai mai o le maanga, ia le puso oki. Ia talia whautuanga le fionga le ake kupo. A le eisi o tātou e poto. Le eisi o tātou e mahalosi. Na o le atua lafa. Wa ia le taimi te ka oka me lo puso oki. I wha pēro ka oka. Manga ia yo si puso oki le a ko kongula puso oki la ka ki se me kwali manga ia le melana tau enta to fight it ia le nei never tatu tau pele molala ta mam tina matua ele ai se tala to le fua ngale fa fetai le tu ia so uma na va te alwai te finga ringa te fa fetai le tu te uma ma fo lino o le mamano le tunu o loanga le nei maftanga le wa mo tatu ai o mea umana tātou whinau ai. Ia le fō tātou wa ai o solo le lei. Ia wa tau le telefin tangata e whaini tala le whionga te sili a Dr. Tule Epa. Ono le mālosi o le tau lango. Ma le mālosi o le tau whaasao. Ma le mālosi o le tau tatalo I le atua. Ia e le ma whea tātou. Le iwa na whai me la tau sanga le tau whaaleanga ina o le tātou tamai a Dr. Tule Epa. Ia awa e mai fuleata. Ia wa maui mai lalo. Maui mai lalo. Toi ale whai pui o tangata I ana tō whaia nei me leanga. Ono le mahalosi o tō lango le tātou pokalame. Me lea lo whianga lilo mai awa. Ma le whare tui a baby freight me ngā whaalo. Ia Hawaii. Ia whaatutu mo le tua mea o whaanga o ngā wina. Ono le anga lei pokalame nei ta maa. Tina mātua. Ia leo ngāri whina ia inu e fō mai. Umata tele la walo. Whamani ina umata meiti. Ia ngomi o hainga whamani ina. E whapena wharito tele tātou e lango le tātou pokalame. Whamanuia le tua ia te utou. Ia, pe o le tala nai te māliro mai awa ma le
le fionga fo ia i le faritua ia baby i whaftai te le lava mo me uma mo le tasi Whaftai fo i mo le lau mei. Le lau mei la. Ia, o te li mana e whaali lau mei. Nang ki o ngā oi lau mei le kako. Ne, ia o ngā le lau mei le. E wha manatu atua i pēr ia i lātou e fia ai lau mei. E le ai lau mei. Ia, ai la. E le mai e dira mai avale. Pina, e le mai e mai avate. E lau mei o le nganganga. A whai e whaanongo koe ai lau mei o langa ia. Whapauralo, whaangawiralo, kunim, whamaulalalo lumo le atua. Le winga le lau mei le. E tau mai ai, mawhawhaunga te awa o te le noa po le aranganga ia luma ia wamawhaitira. Aranganga ia tau, on mai luma i tatu pokalame. E tau mai, tato vi whatasi ma lau mei. Tato vi whatasi le tua lau mei. Tati e te mawhawhaunga le anga na te apo. Si atu na vaenga fo ia i lau mei. Ia, tati e mawhawhaunga le anga na satani. Ia se te mea, le futo ba ai le tānoa awa le na mai o le HRPP. Ia, e tilo mai lava le whakata te sili ma sui tai tai ma vai whawhai le HRPP. O lo tu atu lava le tānoa awa na mai, e tūru me wha manatu le tātou mawhtanga ma tātou a whātu. E whapena whala lau mei le. E mai wha manatu mai e tātou. E tātou vivi i whaatasi ma lau mei ma tānoa awa. Wha manatu mai e le ai lau mei. Anu, ia. Ai manuia le manuta e o te le fo? Whaptai dawa i mo le avanoa, e whapena fo ina, whataunu ina e fo ina, tasi fo ina i vaenga tā ua o le tātou whaasoa matamā, matina mātua, e me se lava le tātou pokalame, e whaapuina, o le malu, whananganga i tai au, tai tasi. O nei whaila pokalame i nu, o te taritonu, ia se pokalame, le lei tele a wafo i tamā, matina mātua, i le tātou waso, mo whiteimi tātou te horo ai, tue whalongolongo, e whaatupuina e pele nganga le tua. Ia mama losi a lato tatalo mo tātou pokalame. Le aso nā nei le aso sumatasi, masina e lua whelusu ma lima. Le whamuina i fwere nei malu whananganga. A wā lava i tātou. Ia o te toe o whalofa atu fo i le fio le nganga pa ia li nei tae au, le Maleifua mai, le soifua maua ma le langi maina. Ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tua lo tātou tamā. A toa ma le ali o Yesu Keriso lo tātou ali i ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai tau, wa mau mene le tusi o luka, e luas fun maltolu whai tau wina ron whai upo tolsu mal wha, pa mole ai nu. Ona whetala i atu. Ona whetala i atu leo Yesu, lo utamai, ia e whaamangalo i nātu i ate i lātou. A wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Wa lātou whai le vili e tu whatu whai o na ofu. Si tu i whangtasi mea whamole ai nu. O na whetala i atu leo Yesu, lo utamai, ia e whaamangalo atu i ate i lātou. A wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Wa lātou whai le vili e tu whatu whai o na ofu. Whamanuia le tua, i le whetawina o la na fionga pa ia, i le nei tae au. O le upu lea mo i tātou le nei tae au, o le upu mai le tua. Lau tamai, i e whaamangalo i nātu i a te i lātou, a wā wa lātou le iloa, le mea wa lātou whaia. O le oa ia, o le vaenga lea, o le saunoanga le Yesu, lo tamai, na tangi Yesu, ma whai atu i lona tamā, ia e whaamangalo atu i a te i lātou, wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. O le whesidi, e a mai e whafole nganga o le tātou whaasoa i le saunoanga po le whetalainga a Yesu i lona tamā, talu ai tātou o tangata angasala. O le whesidi la, ai se a e tā wai le whaamangalo atu o isi. Peia na sao noa whetalai Yesu i lona tamā. I whaamangalo atu i a te lātou a wāwa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Le alawa i e whesidi ngia ai tātou di nei tae au ta māma tina, uso mutu whawhina i a Keriso. Ai se a e tā wai le whaamangalo atu o isi.
Pem whaipin whaapea. Ai sea tāua I tele lo tātou whaamangalo atu isi. Mana ia le whisiti. E whaingo fia whailona tari. Pe a tātou maule nganga. O le whaamangalonga, pau lou whaamangalo atu, o se tasi leo upu e sili na mānaia ma matango fia I upu o tangata. Mānaia ia le whaarongolongo. Ai ole a matua sili atu o na matango fia ma mānaia I le whaamangalonga le atua o ngasala. Mānaia ia le upu, ni whaamangalo atu. Peifu e na whetalai Yesu, I non ta maa whaamangalo atu ia te ilatou o latou le loni mea o latou whai. Whapena whai, whaamangalo atu ni ei na iuso ia. Ai sili ei le whaamangalonga o tātou whaalongo, le whaamangalonga le atua o tātou wangsala. E ala le whaatinonga. A whaila e anga sala, maangaleanga maisi ia I tātou. O lono winga, o loo lātou tau aveina ni mea leanga ma se anga sala mātu ia. Mana ia foi pētanu e whilu iai. Le tele o tangata o loo whapena na anga leanga mai, ma feita mai. O lona winga o I tātou te loai, te le lava se avenga leanga, ma se avenga anga sala, o lono nofo ma lātou. E whapena fo I la pe a whai tātou te mumusu e whaamangalo atu o lātou leanga ma lātou se. Ioi. Whapea tātou ia ai la nofo ia lātou lea, e iai fo tātou fui vahenga. O le tātou vahenga pe a whai la tātou te mumusu e whaamangalo tangata ne. Yo lātou leanga ma lātou amio vale e whai mai. Lona winga, ua vea fo I tātou o lesi fui vahenga o whawhita auti. Le ngai ma ai umai tu o le pedu. E moni. Whapea tātou ia a tātou sao mai ai. Kuai pia vā lea ai, ai lea ai. O apopo ina tātou le tātou maru whananganga. Lea ai fo le tātou ngaruenga. O lea, o le whamangalo atu iai. A whaila e whaatino le tangata o le atua le whamangalonga le nā. O lona winga o le asuia le leanga I le mea le lei. No winga o tangata ina mai e leanga to e sawa. O le asuia le sumalie ma le lei. Nanga winga e te lefo I le ngaruenga e whai e tātou. E rese mea whai ngō fia le whaamangalo atu. Nanga iai ngā venga e au tātou whaatinoa. Ia maua e le tangata lea, le leanga, le tangata leanga ma le amio leanga. Ia ia maua ina le sumalia o le lelei. Nanga winga, e tau au tātou whaia. E whainga tāma e le ma whai au tātou whaamalosia se isi. Ia maua le nganga o le whaamangalo atu. Wai whai atu lisi uso tangata, ia whaamangalo atu ia. Ia ane loko ia tangata e muko hamusua, e muko hawhinga kao le mea. Ai ma whai o na tātou whaalia I le awala tātou te tali atu hai. Pauana le awala. Le awala le. Pea le whai me Iesu a pō, ma lisi ala whau, li liwa lisi ala whau. I tonu dawa e te tauna tātou mata alia I langa o tātou o le vahenga o le whawhitau ni pēr tātou te le whai o le whaamangalo atu. E leo taimi uma fo I ma whai eun tātou to e whaale leia se mawhatanga wa mahale pelepe. Ia lawa tātou o le tātou watunu. Wa mahale pelepe le whai ngā mālo o lo tūla I mai e tau avele foia le atunu. O nisi tangata e mo musu e talia le tiu te tau ave o mea na lātou whaia. Lona winga I musu e talia o lātou, bo o lātou na male pelepe se mawhatanga. Po o lātou fwoi na male pelepe se whaaproptonga. Po o lātou fwoi na male pelepe se whai ngā mālo. Ale mautupu, wa lātou tua ia se tangata. I teimi lava e tupu mai ei se male pelepenga. Po ni mea male pelepe. Pe o le male pelepe o nisi o vaenga whaufai. Leo tātou mori mawina. Lo tātou wawa ai atu le tele mo meo le tau tuai. Wa tuai a pai. Tātou lole lei. O le whai ngā maroro tū lai mai. A wa tau tuai. Wa tuai li situ, ono lea. Wa whautuina tātou di netai au, ia tātou nau. E o ni mai la whaupopo.
La le winga o le whamatalanga tātou ni mai la whapopo. Tātou wō marorosi. Tātou tutu atu le loloto. Tātou savavari le mamau e ngata ai. I se tamo whainga e toe whare lei me uma ua male pe lepe ma masofa sofa. Ai mei se lava lo wa inga. Mei se lava lo e kāresia. Wa male pe lepe ona le whainga sātani ma ti apolo. Ia ai mei se ava uso matangata. Wale le iei va o na yuso tu tonu whainga renga. O mafua mai menei mare pelepe. Wa umalan mare pelepe a woso le tautuai. Whapena whi tātou. E whai atu ia o ena ma le pese me o ia e oso i runga. Ia e. Tai aula nei ta mama tina o le tātou whaasoa ia tātou maua le whaamangalo atu. Wa whamanatu moi fo ila fionga pa ia le atua i tātou le tusi o luka nona mtaupe ono whai patosu mai tasi ia e manatua e whai isi e pei ona e manao e whai mai ati oi. O vahenga i o le fionga pa ia le atua e tātou te tepa iai e whaamanatu i e tātou ia e whai se mea se tangata pe na manao se tangata e whai mai ati oi. Nau inga e au ona man whamaoni. E ia le te me whai mai e le tangata i ati oi. Se mea le leina e whai e lisi tangata. O se tala whatai tai po se whao onga ofo fongia lea na tupu ma whaaria leo langa o Iosefa. O tātou lor tala ia Iosefa. Na loto lea ngaina Iosefa i na uso. Mana iwa i na whatauina atu o ia e bea ma polonga. Tā lofa ia Iosefa na mena tupu. O le nei tala lo tusi e te tono lo tusi o ke nese limas fulu. E whenga inga tuai e whaapea. E le i te e Iosefa ia te ilato. O se whaonga lea moli nei tala. O lo mai ele fia au tā ua. E tau whaamana mari tātou whaasoa ni nei tai au. A se ana le te e Iosefa. A wā na whaonga le tu Iosefa e la vea i lo na inga. Mai o lava i lo na nuu atoa. Ono lea. Ono le whaatino ina o le whaamangalonga a Iosefa. Sa whaamanu ia ai o ia e le tua. E a tātou. E a me le mo tutupu e tātou. Peia mena tutupu ia Iosefa. E na maua Iosefa le loto whaamangalo. Nā tau no unga. Eo tātou lor tau no unga. Whape nā fo i tātou. Pe a tātou maua le loto whaamangalo. Ona lea. O i e mai e whamunianga le tua ia i tātou. A whaila e le mawhai on tātou maua le loto whamangalo atu i te tono o tātou lava a inga. Lona winga le a tātou le whaalia lava le nei winga mānei a Iesu. Longa winga e le whati noa wa le whati ngoa se tasi o winga mānei a Iesu Kristo. Whaatasi atu maisi. Ma tātou le maua ia whamunianga le tua pe ona whaia ia Iosefa. A whai tau te whaamangalo atu i tangata i ala tau ansala e whaamangalo i na foi o tau e lo o tau ta mao i le langi. Le atusi e tono le mātau e ono o lona whai upasu marwha. O nai mauia e whaapine ai le tātou whaasoa le nei tai au. Ia tātou mana tua pēr le whitalainga Iesu mai le sātaulu e winga ia le tau o e na wha sātaulu ina Iesu. Ia, le tātou tus whai tauna le nei te au lo ta mai. Ia e wha mangalo ina atu ia te i lātou wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Whaftai inu mo le wanoa, whangia le tua lana upu. Ia whapena na ulu te tonu a nganga, ta māmati nā mātou so mtu whawhine tātou whiwhia, tātou tu whai me Iesu, tai a te tasi, whamanuia le atua i ati o tō, manuia le aso whaftai lawa. Mālo, tai lawa whionga le tapa whaasina to le afoa, mo le mālo le nei tai au, ma wapea lo mālo si, ma wafo i le poto mai le atua, ia wale tāpena penaina, o le mālo tai au, pei ona māsani ai. Tai fo ile upu le atua le nei tai au sanga wha malo si au ai pēr tātou sāwalinga le nei fo iaso lona tfuru matasi o le masina lona lua o le nei tau sanga tātou sāwawali pēr ma le fia ia o le atua lava na te wha tonu o tātou wala e ala le ila nā fionga pa ia a o tātou
na o le savavali lava ma le faatuatua fai mai le faa da tele le sunga i le tamā malolo man malo mo li anga tele soti o le tusi pa ia lava ia a e whaamangalo atu i e o loo anga le anga mai e whaafaupue e le atua malala ola i lunga o lato ulu ai le ngata i lea a e le whaamangalo atu e le whaamangalo i na fo i oe ia vi ia le atua maua pe i tātou le anganga o le whaamangalo ia a le whaalavelave fo ia i fo i tātou e maua i fo ia e whaamangalo ai le mawhainangalo ia tau ia ina ianga le atua i lo waso ai o le vi inga leo le atua e salani ai la na fionga pa ia le nei tai au fau.
lua minute ua te ai nei le tu la valu I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapenaina le ekalesia katoliko Samoa I sa fotu. Pe ona o tau fonga mai ai. I o la tau si ufofonga mātango fievi ia le ali. Whaafelo ai atua I fo inisi o tatou au ainga fatu atau mafuta mai le nei tae au. Pe fo I o faltua ia vila wano. Pe fo I Veronica Asamiu. Ma lo lava le soifua manuia ia te otou. Mes fo le tamamatua le tamama lo manu malo ia Reben muli anga tele soti. Mes le afionga ia matai a te osa whaatonu ni umata ama se maina. Se mana ia lea fatu atau mafuta mai le tatou porkalame nei tae au vi ia le atua ona o tau matou mafuta mai. Se ufanafana sa pati awelua good morning. Ia e mai se fo ia Teresa lea fo ia kunet punimata lea to atau mafuta mai tatou. Por kalame sami amitua nai ia lava le atua ia te otou. Ia o lea lava e faitio mai lava ma fodo e foa o tele lava o komeni al mato o tustusi ia o to tele mai Samoa. Lea lava o lo faitio mai ma whamatala mai le peso o le paua. Le umi fo I ona pe le paua I le aso na nafi. Ia o toititi ai tu uma upolu lea e le potia mai ai ia le pe umi o le paua I le aso na nafi to le afoa. Ia talo fai lava ia tātou ia I Samoa ia. Ia po le ato finangalo se itatala mai so finangalo I le mta upu lea wal ele phone name ta upu ai talu ai nei lava I masina le ante nei le sa fa ia il fontanga al tata palemene o le sa tu ia I lava I fesile le fionga fo I le li fai pule le suita itai o le tata vaenga fa fai le APP le talenga ia la wo fo Pierre Meredith ia le ministale fia ngai mga luenga tele ia pe le ministale ia olo tole foa ia lento fa fonga malava le tala olo wa uma ona au mai fa tau mai ia fie fa lona winga e matua pepelo lava I lunga oisi pepelo nei to inga mea fa pe nei e fa ye nei to nei tangata tole foa ai te au ia so wa uia langona o le itatala mai le finangalo la wafionga le tapau faasina e mai se fo ile mamalo le atunu. Fai wa le lava le tama le tupe e faatino ai ia ngaluenga fai ale ele tise. E mana ia pe ave le se faasina silanga ile mamalo le atunu. Ia o le mata o na faaola atu tatou ele tise i le fai le vavehau. Se ia pa ia ta ulo fo ile le taimi e pa ia ai ona faaola e ala la no fa ia te fale va veo wa taimi na le la ta pe na ai nei tamai te ole a onga ta pe na I fo I manga duenga to le fo ona faaola le pa ile aso ato le aso ato ia ona tapelo na ia le pa o le pol taimi la momoe ai to le fo ia o lo wa una ia la gona ia ile tau fa so ino le tise wa o te no o tu langa tau tupe lava le fa pe ai to le fo ia sai po le asa finangalo la wa fionga ia e me se fo ia finangalo o le mamalo le atunu ia pa tai lava ia o le atatana mo tu lo fata lo fatu mo to stusi sia fata lo fo fata lo fatu ile le au whaapai o le matou senga ia me se fui te tātou pukalame ia le tamaita ia Paula Banks po le talenga pe a teo ni ese ia e mua mai lava ia te leo tai au whapena fo ia le sunga ia Robert Peterson whatai Robert wahalesi sanga pou tele Tony good morning whapena fo ia Revelation 14 le matou atustusi ia ainu Berenice namla ulu whaftai tele mo whamlianga, e whapena foi lalo le isu whai ai, ma lo whaftai tele lava.
whatasi mai, ia, le tatu I loa le tatu lungo le pale power, whaftaitele, ia whapefo, ia whasoro pili, se kiki a umala whata lo whatu le matau tusi. Ia tatu tala noa le pale tatu power. Le whai mai toni au le folding o tau sara ne tai au, ia se vai dai vai ngali a lau mo o mana pua lai whika mai. Ia. Toni, le nganga ne yaso I dau whiunga, a whina le nganga olo, ia tātou whamangalo atu, ia whapea whai whasoro pili, ia le whiunga whaletua ia plasi mawala, whaptai whatasi ma tātou pokalame, whapea whai le whiunga ia Samoa, ono varulima, whaptai teri Samoa, ia Mark le lolonga, la pui, good morning, manuia matango whir pokalame, matamata atu, I Long Beach, I California, whaptai tele, whamanuia le atua Mark, ia whapea whai ia Perenice, Namula ulu, ia whapenau sa walibali lumo le taunu unga o leola. Amene, amene. Ia glory to God. Hallelujah, hallelujah. Whaftai Perenice. Ia whapea fo ia pualele sa bea li whame e sao. E peso o mai le paua I le 5 PM I le iwa. Tolu se furu. Ia, e whapenau li poti mai pea. Ia, whapea nā fo ia Randy, Lupe Matasila, Manuel Pokalame, la wafionga tole fua mai nu. Ia, o le tari la lo fisilia I nu. O te lo le voi lo o mai le atunu le tari. O le peso o le paua ai nu. E te tari tonu o le hesisi me alo whanga ai le tātou atunu. O le me te soisoia? O lea e te fia whai mai ia whanueli en a kene se whanueli. Se awa le tape ina le paua I le pō wha mole mole. Ke iwa sola se isi, ai kele ai fo ile nga oi wha mole mole. Ia, e sa o fo ile fina ngalo whanueli. Ia, ai ona o le tautatala ina lava fo I o tātou manatu. Po le ale mea o le afofo ai ia le peso o le paua le fai le e au mai Samoa, fa mai sami amitua nai. Sa o le lei manatu I le pe o le paua. Awa e le aise mea e mawhai ele au whainga ruenga le EPC pe a wha le tonu wafi. E wha moe moe le tapena ina o afi o le paua. I le iai o le tupe e toi wha a fau wai afi. Awa e o afi awa e ola I taimi uma. E pe I fo I o le taavale e mana o mia le toi wha a fau wina. Toi wha a fau wina. Ia a oia mea uma. E wha moe moe I le se eleni e maua. Pe a iai se polofiti a le EPC. Pe iai se polofiti a le EPC. A whai e le ai se polofiti o le mea le na tupu. Fōlinga mai ua ngau. Ta lofa I le atunu. Manuia le polkalame wha manuia le atua. O le finangalo nao sami amitua nai. Ia e sao ia te au le finangalo sami amitua nai. Awa le asa fo ia nafi, ia no walwai fo ia ui avela uta avale service. O lea o whaitauina mo tilo le pepa lea ke le whaasanga mai no mai o matar pito I lunga o le ta avale. Na ngata lavanda service I le masina iwa, tausanga le na te anei o whapea oisoi. Ua whai asi, wa kau o mia ku fo I le, o koi kiki a kau le apa a kau le anu wapea le ai. Ia, o walu loa ti ngā le ti munga le aso nafi. Ai no walua ave la ta avale ave service ia mare mai ko ke ko so le a pe ia o me phone me telefone ia le man ia le fina ngalo le muli mal to senga o le me to no ana le tu pu o bota to do ia o le fale to no le tu tau se len ia no tau fai le o la to ve te su se wala fina le ia ma fai ai ona ia ma fai ai na o la ta to pa fina fa la so a termine ai no o le whainto e ola tātou paua whalau so. Wa tātou no uman me wa tupu. Maria la. Wa tau lia whai ia le teimi lea o to e se le HPP o ia i le profiti te le la. E ave fina le service ai fina le ia. Ia afi pua uman na mau mea. A whai whai watu ai mai le lori sua u po le waa sua ue mai tātou pinsing. E la ia e me womana whaanganga finai. O le mena le mo tupu ne le tātou wa tātou loa me o tupu o tupe wa le se tupe. Le se tupe. Ioe, po fia lava e si o ai a finale le minstao o ngaruwenga. Ia wa le se tupe. Wa tātou loa le lei ane me le wa tupu. Ia na ole pepelo ai nungo le si pepelo le fai mai. E ai le tali na ai nu.
E lua tali ai nu. O me dea. I le te mineia. Ua ta tauto e fo i le tunu. Maria la. Te sa ili minta ngata e ata mamai. Nā tau te tausia mea le tunu. Tangata whaapahaoni to le fo. Ia, o mea umana la vea ai nu. A paua le langa le tau tali te fasiri. O le ale tali o le mele. E koe pe furi paua kai au. Peke a ka mai to le fo a ele whaamaoni mai mau taimi to le fo. Ia, o le filifilinga nā tātou i filifilitanga tani lei. Ana le tau tali te fasiri ai nu. Pe te whaamaoni, pe te le whaamaoni. Ele lava le tali nai whaile pe le paua le tau whamatalatu. O le pēla le paua le whamatalatu. O le sisi mea tātou te alo iai. Paua le mea ta tau na whai. Wa toe fo i tu ai whai ngā pālota. O na mai leo se whai ngā mālo. E loa tausi mea le tunu. Maria O le saonga le nā. Pe te ata mai, pe te le ata mai, a e whamahoni. E na sa oere lo whamtalanga le ta whamei nu. A le vinga lo whamtalanga. O le sa idi le tunu. Po le alfu fo. Maria. O wai tato te whiu e ftutu nai. Le womana tari la whionga te siri. Tari fo le whionga professor. Dr. Afualo. O le tangata, le ngata professor o le ata mai po le professor o le pinaro le mafau fau. Ia tau whamanino. Al professor ta maainga. Ai whapena fo i le whionga te siri a Dr. Tule Epa. O le fo mai o ta maainga. Ane womantari. E afe mafe awan. Na wala le o tato vai nei. Wale se awa le tono le tato malo. I le minsta le tu lai maritemi nei. E o whai anai. Wana le lopo le ame tauna whai ai nu. Wai ele whapea o le alakusi minska e alu e whaola le pao e ki miuma. E whaasoa soa ia ola melisipito pe ta awhi le due tu la. A whai lava o le kupele mo mga whaasoa soa mo le rufu whai kula ngi aso ai nu. Ai whai aku i e le akorifika ngā suli mai kula. Ia fika lo la kou. Ia, o le ala wala e whai e o le sioki si kula le li uma le aso lea. Kuso le wakako wo sioki, wakako wo vina le wale se tupe. E whaatino ai. Ai a maila se tupe me le si vaenga le malo. Po si tanga renga. Ia, ona wapena whaina mawhatia na vaenga. Wa oma na whaile tala le se leni ai nu. Oma whaile pākeki o le lua awhi lusu malwha. Wa oma na avatu jo tonu tupe nei. Lala me lawa tupu Samoa. E fiwe nga ngāra ke kea i loa lafa. Fiwe nga ngāra ka mai moa iyo mai a ai nu. Ia na lawa tupu. Sa o le nei altara le whionga te sili wa lewa na whailo te mana tua le sau noa ngā Dr. Tule Epa. Ia ale ai loa. Tu lisi vai aso e mumu ai upolu. Mano lo sa vai. Ia lisi vai aso atoa mumu ai sa vai. Mano lo upolu. Al mera nei. Ia wa mumu funga le whaapikongu. Ia whaafina le. Ia mela lea. Le whaafonga mai le mista o ngā venga. Ia tati alofa fo ia olo anu. Wa le sana me ma whaina whai. Ia a whapea le aru ia si minska e aru e. Wa le hai se tupe. Longo vinga e te tau ana whai se fofo. A le wa mai le tua le fofo. Le wa mai le tua le fofo. A la vai whaka mino milo ka mai kai pale mia. La whaka mino milo e finare e le fast. A le wa mai le fofo. O le fofo. To e fo i tua. Langa i reanga waa i la tau mo le tausinga o mea le atunu. I reanga waa. I reanga waa le vanga whapai lea o le fasa. Anganga waa. E le wha apea le pea le pao ai nu. E loa le tau le mawhaia o na whai tato malo i le pea so o le pao. O le mingana rawa mitalanga. La ma wale he pea le pao te me whai le whono le parimele. La ma wale he pea le pao na teimi. La la te ilo le leia le teimi ta pea le pao ai nu. Ono lea. Wale lava le whaaso o le IPC. Le lava tupe. Wa atu an me sao. A la le me le ka pe le power te me fai le fono le tunu. Ma le te le power e anu le a se fe na power e fai ai le tunu vata tante mi to te oi tua. Fai to fai na palota. Pe le tali atu nai nu. E le se fo for ta male ai nu. O le koe whaka apa le pale menga e to meinta nga te tonu e lato te loa tausi mea le tunu. Ma liela. Tali na male. Le loto alolofa. Ia tali. O la me na fai le minsta pe ale se tupe. La tatu te lofa, o lofa, tangata ia lofa. Ia, la mea la mawhai e sunga ia olova whina le olofiti vai, pia an mea lawa tupu nei, wale se tupe. Ane tali ana i nu. E le va pia le se tupe tato tua ia leo hai. Wale ai se tupe, tanu wai, le whaakamala, ma le whaonga se, ia matulanga na whaonga e le whasa o tato se leni. Ia ana to tongi o ne tangata e osu e tupe. Le ala lewa mai wa mai nei, le ala mea tupu.
Ia, le mo tātou wa ai nei. Me rana o le tali bambe ana inu e fo o le whawhitauli o le toi fu e tua. Mai mau le teimi tātou te mawhau i ma o. La e ngofo le lei arau si fiesia. La e mau le lato tutongi. Ma lia la. Isi mea, talo si a pe tonu ale pawa. Le teimo ka oko se se ro le whare oki. Se la ko lo ena mangongi me leo se pawa. Se ka mea se se ro i e kausia mea le tunu. Se i pe kongo ale pawa. Alo whangia whinnani se a wala whinnani. Se i pe le pawa le koru aso ka oko se se ro i e kongo le whare oki. Se o lato ndo ale mangongi le hanga lato mele whai ainu. Ia māloa taito le fōa tō te le fōi whina ngālo le atunu ua whaalia i le tātou peso o le pāua mai Samoa ia tātou ono sa ia le ise tātou mea mawhai ona e tele mea e le loa tausi mea le atunu ai le fia o ese fōi male no fōa le atunu e tele mea e le fia o ese male no fōa le atunu ia ala fōi e koe kau mawhai aku fōi isi lava o lātou lava ia vaenga kala pepelo e fia no nofo ile no fo ale atunu ai le lo tausi me ale atunu ai le sia no fo ia ai desi pata o poto le fo e tala mai ai fo e fina ngalo le malo le atunu ona o le va la vale o le fio ngal tamai tai pale mia bala na va nga to sfolo male lima ia fa pe fo ia le fio ngal fo ile li fai pule ia sunga ia la auli ia bala na ia fo ia to lo sfolo o dei lo tonu la pole ale sa onga los folo ele o le los folo la o li wa mataulia o e la ve ai fo i male fonga fetalai i le los folo le ala o li telefo pe a ia ai a o le fo e fai tau atu i le folo ni ma a le fionga tamai tai pale mia ai e lo langona telefo le fia la fasili tala mai ai fo i fina ngalo le malo le atunu ia me se fo i le to fai la wa fionga tapa fa sin ona o le fai mai lango al vaenga le fa mamafa mai la vai lato e tatau ona alu ese tamai tai pale mia mai fa mamafa mai la vai lato o le fai unga e tatau ona tutasi mai i le afionga i le speaker le fionga i le lalengon me fa Samoa ile fonga fetalai e tatau la fa mafa mai e latou ia latou finaunga o le fofonga fetalai lava o le ia le tali o mta upu nei o le fofonga fetalai ua tatau ona fa malolo le fionga ile tamai tai pale mia ia ai se e mai le vaenga le to los fulu e faia le tatou malo to le fo ia se tatala mai ia le fina ngalo la wa fionga wala ngai tatou tali tauan tātou tali atu i manatu ia au mai, le hangai wha asese ai, le ia fina ngalo malima taitaina ai, sese ai ia fina ngalo le malo le atunu telefo? Malo. Ia, a whapeo se manatu whape naro, whape mai lātou o le whonga whetalai. Tau winga nau lātou le whonga wheai. E oi. O le motoa wheai o le whonga whetalai. Le winga ne mele tupu nei le temi nei i tono tātou palimene temi nei. Nean tātou whaafonga umalawa le aso sā. O le aso sā o le pokalame le ale whionga te siri. E mai e li me sa o ale ta oto ai te tāku temi nei. Maaliela. Whapena fu le pokalame le whionga professor ia Dr. Afualo. E mai sa o ai ale mele ta oto ai tātou atunu temi nei palimene. O le me mua lava le maule tau mawhai me ia le fasa. O le mauna o te whaingoinga o se maua elo, tu lo, wa mangongi elo te tono Samoa. Le lato maule whaapea mai o le ngase la wal vanga whauwhai. Makua mangongi leanga la wal whaafonga anga le tunu. Le hea masesi o toi fia whaalongo. Aisea, le peso o le pawa. Le mo tele whaafitahali o tupu mai tono Samoa i le aisa o le mawhaina kantu o matele o menei whale tonu, whale mai, tainga tā o loa, tainga tāne me uma, ana e whai ana tautu ina naunga, ainu. Lato tu ina naunga lava, e tau mawhai lava, ia mawhai peanga lato no nofo le pawa. Maalia lava. Le ala te taua wa manoni leanga, wa elo le atunu tanu ai lato. Le lato mele whai nei. Wa o upu nei, e mawhai ana pai lata i o lato mafofau.
ia latou i loa ai le elo le ua i le atunuu le taimi nei o latou faiga faaupu lua fai le taimi nei le ua makoa magogi leaga le atunuu ua pē le paua o mo leaga mea a la e fai lava le latou finauga lea Malia la. e o e ki le po kalame a tatou i le aso sa na e taoto lelei faamatalaga le fioga le taitaisili a takutatu le epa o lē malamalama na tausia le tatou atunuu mai le fasefulu tausaga le HRPP e leʻi faapena na oo tatou ne mele ua oo i tagata nei o te faigoaiga le faiga malo nei o le faiga malo suma lima fia me soli faavae to soli tulafono o le faiga malo lua sefulu a lauli ma le latou vaega e soli faavae soli tulafono ua elo ai le atunuu Malia la. mea tonu ana o upu tonu ana e fatatau le mele nei ua le mafai le atunuu ona manava ka ke ofo le ao le malo ma faina manava le taimi nei ka ke ofo ta te ofo pe faafeana ia le iloaiga me le tupu le atunuu le taimi nei ta te ofo le mafai le tamaitaʻi palemia ona manava le ea elo o le uai i tatou le taimi nei Malia la. e faapena foi suga i le alauli ma le latou vaega la aso na fai e pea i le lē mafaufau le atunuu ia na mai lea fai lako fika i le tauna lafo le spika o spika fai le faaiʻuga ua akilega elo le tatou atunuu ainuu o le mea moʻi ana ma le faamaoni tatou gouiga o mea tatou te tau tatala pe le moni ma le faamaoni i le mea le ua tupu mai kakia isi lapisi me nai lenei ai te lē le tatou malamalama i faiga o upu fai o malo tatou malamalama lelei o le itulei ai le fioga le taitaisili o lea taumaise ea e manava ai le atunuu Malia la. e ola ai le atunuu e mafai ana gaioi le atunuu ua leini tatou vaalele le asa ona fai ai fea lenei finauga faapolokiki pepelo le i tatou taimi nei ia tatou o le tali o le fesili o le tali o le fesili ainū o le vaega lauli na le toʻalua sefulu o le vaega fiamē na le sefulu ma le lima o lē fai le latou vaaitua se auala e mafaina tuufaatasi ma toe foʻi ona o le a ona o le tele mai le ua tutupu mai o le aloma le faamasinoga lauli ma o le faamasinoga lauli te talitonu e solo atoa lauli Ia o te talitonu a faapopo atu nei ma Australia le moriaga le Australia e solo atoa lauli i le tau faavalea ma le pepelo faufauga le ala le tali le te fisili mai inu o le tali na le la faamatala atu au faafoga le mamalu o le atunuu o le mataupu lea ua leva na tatau no fafō ala mea Malia la. ua leva na tatau na fetutunaʻi le ao le malo le lo ia sili tamaitaʻi palemia ma le ituagai e fai se fofō o le a le fofō lea ua leva na tatia mai luma le atunuu toe foʻi tua le atunuu toe fai filifiliga a fai ai mai le filifiliga o le mea lava e tasi ua tatou malilie o le mea lae malie le atunuu tatou ō elo ai a faapea le mea tonu alana ainū lei o upu ia ve atu o upu moni ma le faamaoni te ofa ma na faina latou manavaina e leʻi faia faapea le tatou faavaeni me faapea mo tatou e leʻi faia faapea tatou tuaā ua fai lagiti me faapea nei tonu le atunuu ua fai e tamaitaʻi palemia ma lauli o ai laʻua o ai lauli o ai fiamē e tutusa laʻua i totonu o le ai a tatau e tutusa lava a le ala mea le fai le atunuu le ua fai le misa o vaega ia ainū aua elo a le atunuu le taimi nei au tau te musu le upu le elo lagai lē manaia magagala te fiafia e manava e leai se tagata mamā ma tagata fiafia i lelei se mea e lē fia manava se ea faapena e fia manaʻo le akisene fia manaʻo se ea manaia fia manaʻo se atunuu manaia fia manaʻo se atunuu saʻoloto le ana me le ua tupu ma le taimi nei ua le faali o le poto ma le atamai i longa o penga te whailagi i whinaunga i e whainei a media le fast. Pau are le lato mea le e tala noina. Se au wala i a mawhai ai o na toe le leile fasa. Ai se toe fo i le malo. Se i whaasau mai lauli, a lauli le ua i le whamasinonga. Toe pau ale option e te toi a tātou. Toi ale whamasinonga whai mai, toe fo i tu e whai pālota. A whale tonu ma le whamasinonga. O le sisi mea Samoa, o le teimi nei la. O le o tātou vai teimi nei. Lo ta mawhai lava tu si tala o le fast. E a mai lato poto. Vai. E o mana whi nā wai tu si tala o le fast. Ngā le whaia inga.
Uma lato mena whamamla mai tātou. Le ai ma se lato mena manu mālo whamastonga. Na ole whaia inga. Le awhi lau toi whai me lato whinaunga e awe ole whonga wheta lain. Le wa oma na tātia ma le wha avahe o Samoa. E le whaaria sau poto. A whape whaari sau poko. Le mau tō le pui la auri lalo i whamastonga. Le mau le oe awe i tō poto na mata mai le mera i nei. Aisia, ngā kou uo e whase sea tiri le atunu. Vai ai nei unga o mai whamastonga. Whaasala auri o toi tautala i mene i lunga o le media. A le whaia o tō ne mea. O le tau whai lewa lea tau whai. Mena le alo whaafonga mai a inu le tali na le whesiri. Wa elo le atunu taru i fia me mala auri malato bang whai le whasa. Awa ni ta se si whamatalanga nei. A whafitaipa whape ma lele ea le te mana waina. Aisia, langa le mua mea. Le mua to tongi tele. Whawhele atunu. Whawhele atunu inu. Whawhena ia inga ni mawai. Whawhena mana waina le ea le mana vai o tō. Aisia, langa le mua to tongi tele. Le ua mata le atunu. Wa lava ia le nare mawhau. Wa ovare le mawhau le whainga marore nei ia. E oi. Fia me mala auli. Le walua i lore dei me le watupu. E ta tauna var tamai tai pare mia. O na whau tua ina le ao le malo. To e fo i whainga parota wa fia manawa le atunu se ea fau. E oi au ona le atua i te tono e ka le sia manu marawhanga. Wa le mai o ea le anga le ainu. Ma le la. E o manawa wa o ngā o matangata i pepelo. Me la tali na alfesiria ainu. Ia, ia o atu. Ia o atu lava i a fia me mala auli. Wha mole. A ua whai atu lesi, wha mawai lesi. E le ai, wha mawai uma urua. Ia, o le tau i o mene uma, o le aile e tua. Ar ta talo le maota o Samoa vi ingo le tua. To e fo i whai ngā pārota. Wa fia manawa le atunua se ea fau. Wa fia mana o le atunua se wha ma avenga. Tasi al wha ma avenga, to e fo i tua le atunu. La le atunu le tali. Ana tau aru lofa ia Samoa e le tupu ni me whapenei. Ana whape le leisi taita inga laudi e le alu le whamisinonga laudi. Na me na anu e fua laudi le whamisinonga. Na alu lava ia sa ili no na whamisinonga. I yana whauwhaunga na whai. O whauwhaunga o mai na whai e laudi. Murtau si da fia. O whauwhaunga le anga e le se whauwhaunga le lei. O mea matau tia ia e le mawhaina whamatala e to le fua e lunga le ea. Se ke ofo. Ke ofo pa le soro a koa laudi. Ka ke ofo. Wa ova ma le ofo. O le mea moni a marwha maoni. O le susunga ia laudi. E matua i matu ianga mea na whai. O le matua leanga. To te fiu lava. E le te meu ngai mei. E whamatala umbato e to le fo. Luma le whai whamsinonga. Me la lea. Wo mana lapta i whamsinonga. Tu uto tau whaleanga. Ia tu le epa. Tu. E le o taita ia tu le epa. Tato atu nuru te meu. Le taita ia fia me. Le wo tau whaleanga ia fia me. Are da so ia. To o vivi i fia me. Vivi i fia me, wa vivi fia me, tau tala sa alo fia me, lani malo wei nei, wa whaleanga fia me. Me lani alo fia ngata mai tai pāne mia. E le nā tia ni mera wei el tato, tunu a tonu o le leimo o tau, e le leimo mātou. Le alo tato wa ai, le wo o la auli ni whamstonga, o le hale si pine tā tia mai. Le tangata na whaavaleare tunu. Le alo tato tala noa, fōua e lauri ni malo ai nu. Wa fōua ni taunga le mele na whai a lauri. E whai atu yeri il palemia, e anu whaake e palemia. Ke sire fia o e tole fōa. Lono winga o media le fast, malango al fast. Lono winga e mana na oi, ile taita inga lea mi o ton. Lea ua whaafonga uma, ia o lea ua hanu lau ili whaamasinonga, ona o ana whauwhaunga leanga sa whai. Ai fei tai i le tamaita i pāle mia matula i mai ai le te leo whamatalanga le ma whauwhau ma le mi ngao ua whai e lango le fast i le awhionga tamaita i pāle mia ua uva le ma whauwhau to le fua. Whai o le lato le fia i a fia me na le pau ale awala e sao i whauwhaunga le anga lauri na o fia me na o le tofi le fia me o le tofi tai o le tunu. Na le paule lato famo me. Ai o te o fofo ia ui ato le afo ele tamaita i pāle mia. I lona fia nofo umi i le soafa i le tofinga lea. A o lea na te si la fia le
ia le whaareangaina o na ia i le lātou lava ia vaenga, le lātou au lango lava le fast. Wa te tau loa na lava lea. Ave le talusanga, ave le whautuanga i le fionga i le ao le malo, koe whaafoi ia le atunuu le whainga pālota to le fo. Nei, e te tau an tato whaftai a fia me i le tūlanga le wo i la uli. Wai e le se tato me ma whaina whai, pe ana whape tolo e a whape fia me ia le mataupulea. Lasa i ele lato mawhauwhaunga, ma le mawhauwhau le whasa. Whaapea e awar popole, la lava e tū, mai matau lia fo i fia me i aso ia, e le tau tala fia me. O le wali ia na whaia. Le wali lea ma vaina ia le tinuu ma olo ma le vaenga lea o ki kiro mai kua so wale ma nguian me wa fai le wali ia na amata me finaunga nei sa ma nei la vai whanongolongo o tātou e o lai nei mista ia me se songa a olo ma le tinu e o nei mista nei o porque que nu e wai o kule lauri ai sia wale loto atu le mele mana o lauri o le ala o ma temi nei e fa fe kai la vai nei mistai le tutu malos e le pe o isi o ri e le ko fo o ya laudi fa fe kai e ngai uso bo lo ai fo to fa maungi to te le lango inga ni me pe pelo pe o me e fe laudi o te le fa pela tau le pua malafo o te mana o vina le mana malama le tu sai mal talia le fesili le te tam fai mai ai nu o fia me i le te minei o la ya te ia me umba tamai tai pa le mia o le wha vai le whinga wen wha mamama le vaenga lea. Se so ia to te wha valea lea tunu. Nā le whai o tō mau e tō te leo i Samoa. Nā mau tō leo i Samoa. Nā tō pipese nei a lauli. Pepese a lauli. Nā le meu tupu. A lea wā ave lauli moria. E sepu lo lauli loka. Nā te solia no se vaenga o vaenga ia whaawa o muna tuu mai whamisinonga. E nā te solia loa. Loka loa. Loka loa le sunga i lauli. Ina wali ina ia, nena no mai nei whai le mele ia lauli i le mele ni Australia. O whela ia i oto. E tusta pi fōringa mai o tau lewa mālai ai whapea ma leanga i whapea lauli o tau. O tau lewa mafuaina ave lauli. O le tau lango inga o whauwhaunga nei. O mafuaina le mawhai lauli sao mai ese ma mea nei. Mafua mai o tau nei. Nela i ila o mawhauwhau. Tano sia o mawhamasinanga lauli. Sa nga leo whawheke, le ulo lauli. Vai ngale o ka fuar vai vela. Wa ka fuar vai ngale vai vela. Ia ngale. Ia le fa fe kua i lugar ka ba lo vai. Kulepa, ole asa vai la kukua. Ia nga o te ka sili fa pe. Le o vai kua pa e. Le me ia inu e tato tana no mamana ngale fa fonga le mamalo tupu mai ele tunu. Na nga pe tau fa tu fa matalanga. O tangata nei, o lewa avela auli li whamisnonga. Ai li avela auli li whamisnonga i li molia inga. O lato mea le na whai. Ala na mea ko leo i Samoa tau te tutu mai nei tangata, lewa tutu mai Samoa. Nei tangata li ka kei whaalongi la ko leo, ala tutu mai o. Ala mau leo ai kangakangi i Samoa. E maafua mai ai. E le lato mele, o le lato mele le na whaia fia me. Na le whaia fia me le loto e lau tu stana lea. So le vainga le whale anganga le tatu tamaitai palemia. O le mea whina nai o i laudi. E le whaia lo i laudi me loto i tangata nei. O le mea whina o le sunga i laudi. Ano a o laudi, tau le sao. To e sao numai tau uma tangata nei. Langa le watu wai uma le sunga i laudi le te leo le matau. Mena le whetu nei lau vanga nei. Pai, e o kei pe tatu whanongo longo i pokalame tangata nei. Awani tō muli hai. O lea i ale pokalame ale finale a tātou whanongo longo i. O tō tele istangata, e re tō i fia whanongo longo i tātou pokalame. O nei mo musu mea sao. E mo musu mea moni. E fia la tō e ai mea pepelo. Ma kau ma mafa mea elo tu lau whafonga la tunu. O la pisi i ala tu whamatalaina. E o e tangata. O le kea tangata ainu. O le tau no unga o mea nei, watu wai lava fia me. O leva na watu tua lalo. Le tua lalo na watu na maoto Samoa vi inga le tua. Na mai ala matanga e o mal temi nei. O mangongi leanga. O lea lava se me whai ngā malo le temi nei. I le te fia mana o ea se Samoa. Makua ingo. Se wanga ngā la tua inga matanga tolo mau e lato whasi whalawa.
mau ela to pa falau e tangata ni ai nu al tangata ia so se te vili Samoa nga le lu le ulu to le foa wa kuaianga o Maleifua pa lota se ua le mafai ia vai tali fia mele fai mai tali fia me mai o ala fo o le mele tupu pehi o tangata foi na le ka waso matato fa longa tali la uli de fai mai mo tali o tangata la la te lo mafatia le tunu la se fu fo se tapu se va ai mele le tunu le la mafua en tato fisi so o le fion te siri o fe e le ta oto ai ya o le la to ta mafai la vale HPP e to sa ili sisi a wala ia mafai ai le leimo o le Samoa o le Samoa le fast e le leimo o e le mo so me le fai la uli man vanga de o le mele tu le mai to le foi fi na unga ia fai nei e manao ia le palemia ele manao palemia e se male tofinga palemia a o le foi wo manao la uli e fia palemia a to le fo o ai vale ko fia manga o fainga malo le o le malepea o le fe alfani o la uli male luas fulum fia me mar sul lima o le malepe na ele ko fia manga o mi se sinia to inga fainga malo malepe to le fo o le mene na ilato ia so fatasi ia mafai pena lato o le pawa ia lato fausia se tu la fono le uma fa le pa inga nei e se fe lato e nu pawana is ora powder se finga lato me le fai le tau su ese a wala e se fe lato me pio ma lato me valea ia na fai le no tato ba ai maftianga le tunu alem su era vanga le sa wala e sao ai e le ai se si o tau e sao e le ai se si o tau e sao la si la fanga le tu ala tu mai lalo ia tato e le ai ma se si o tau e sao e o la tu stala ia e mai umma o to luma le famsnonga tato mai umma lava i tato mali lie mo mene o le tato te fi nau mo manuia Samoa e le manuia Samoa to mele fai le to fa pe mai atu mato e lango le fainga malo fa fe mato atu lango le fainga malo pio le fainga malo ma lepe ai le tato atunu le fainga malo ma lepe fa vai le atunu fa fe na atu le moto Samoa ma tupu mai o le atunu e lango se mea ua to fai o ka lepe fa vai ele ai fa mole ele mafai pa wan nga la ai le moto Samoa ma malo le atunu to e fo i tu le atunu o lai lo le atunu fai le fofuanga mo lisi vaenga mai ai le tato atunu le mena na lo tupu le na tato va ai nei le fe e lo vaenga nei le fa le nganga fie me o le pine na tala to le fo la mena le fa le nganga mai fie me mai le mtanga ile taimia na fai nga fie me i leo le taimia le molia ya lauli tatala le vanoa molia lo lauli nganga molia lauli le si skepo lauli e se loa o ia onga faufaunga lea fale pui i tūlanga o mai o te moli mawina mea leo te iloa ina ea uia e ta tau ana solo a toa laudi e tusa malana fau vale le malo e tusa i fo i matūlanga o faufaunga o mane e ana wawalu tau tuwai o te rea tua ia e laudi e te whatel tari le whamisnonga a o lau nā tā ofi, mo lau nā manatu a inu. Nea lo te vai nei lau tangata o mai e le lango ina mea nei, le wha mau mai lunga penga te whailangi. La lawa i lunga o le video le te tāwhia, ia i ngoa o tangata nei na tau lawa le seri tu stala na, tau o mala to swafa. Pea na whai atu, a le tali mai lauri o laso fitu ma whamisnonga, e o mai te mina le sawa lauri. O la tau ia to le afua wa leanga te le ai lauri. La tau lava ia le o fai le faufaunga ia ma tu lava ia o to le afua ia le la tau mea le fai a lauri. Le wai uana saula auli a mailo na ingoa a mai ai le su le to le afua. Ai fo ia olo. Na whaalele mai a wha matalanga olo e tolu miliona le la asu ai. Mare mua fo ia olo e poto. Na la tile tilo atu lava e olo e oki ai nga ia. Tu uloa. Ka kia ia al maota ia e la sa al maota. Ia al vaenga lea. Fai la le vai o la uri. Koe o aku malala kofia popoko. Fea la o ia. Ia le wa maasiasi. Le wa whaanu mainga wale mawhainga. Mea ko nganga ka wale mawhaia o to le foa. Le mawhaia al maota. Ai sea.
moni ma mea ia tautala ia mo ta Samoa vi ingo le tual vaenga le telefo. Le tūlanga nai nu, leo te ua pere pepa lea, whaari pere tunu. Nangon mawhamistonga malauri, la so fito mati. La so fito mati. Le wa uman masina na tu atu ai. Le ia mase ngai yoi ngau whai mai. Le wa tali ato le fua e whatau nu, le tali atu peta le fua lunga. O mea ia le pena e sau noa, fina le na mei le sunga e lauri. O i e pina e le tala to le fua. Ina wa mai a tūlanga uma i le matou a pina le malo ia. O lo ia ia to tono le maoto Samoa vingo le tua. I le nta mai lo ia fina le a ainu. Mariela. O lo ia i tonu nei sini. Ia e le ni lo ia fata mala o lo ia wa onga le o la to tamu whainga. Mala malama le mta upu nei. Le tala lo ia i le pepa atoa lea. Una whamatana le whaini matou fongu. Matou tatanoa. To le foa le ai ma se mea uma nei. Wa esolia. Sa o loto uma oi me uma nei. Mariela. Me uma le nei e le ai ma se mea matou te talitonu wa esolia le tu la fono. La lana me wale sawi laudi. La e loa le laudi. Le ai ma se mea wa solia e to le fua. Me e tau talai. E atonu le to te le fia lo fea to laudi e pepelo. Ale i fa maunga e pepelo. To le fia va pe o laudi o king pelo. Ale i fa maunga. To le fia o laudi tau to pepelo. O me na le moria mai ya. Wo fai ni fa matalanga e le moni. Ale moni me moni. O malena ngsuai matoloia. Mana malama le. E le ai ma se mea o me ne toni. Nena le te le fa le fasili le i. Ia fia me. Le fionga tamai tai palemia. Le meina na su te tonu i a wala mai a laudi. La tau uma longa o vinga o le malo a to le na sau malaudi a mai. Yoi. Mai o le pelo laudi sau a mai a tonu. E mga o pesidi a olo he mai oro se to le fo i le ia ma se me fa penga. A fak olo alei. Le sunga le tinu. Au tangata i lo fa te a laudi. To vai la Samoa le matau tio le pelo ni tangata swafa ya laudi. E o e longo i ngō pepelo ai. E muso e kaulongo i ngō sao ai ngō fuma kaulongo i ngō pepelo. Nea na utato vai nei, i ko kongo pepange. O le kusi mai le ngō laudi ma le koa kongo pepange. Vai e o e auskari o sao pepelo i longo i ngō. O le makua sifio se i fanga. Mena le o ko umai e lau fasalau. Si ku ki fiu e fase se le tunu. E io kwarka mai mua. Yoe. Ya, fai mai vai faaka vai o foringa pu e fa pi e ke lo ai me le tupu o to uma ia wo ongo le tunu i to me le anga wo fai me le ai nu o talina lo pesili o tuaia ia fia me na mai le male lenga e ave le al malo fai mal male lenga le al malo to e fo ie tu o tato tunu o fia ma na vai sa mose e a fova mo le nu ai o te matua ia o fo lava i le fionga tamai tai pale mia. I le tuaina ia la asia o tūlanga lea wa iai, ngā, me tonu ma le mea te tau o na whai. A o lai sila atu, mwhanongolongo atu, i whamatalanga lai lafo atu o lea vaenga ia te ia. I leo to i whaatua tuaina ia. A vea mataitai o le atu no. Ia, ia te au fo ia. A whaila o la uli lea wa mana o mia e pāle mia al vaenga lea o ie le ai fo ila. I le whaatua ina fo ia le apare mia o lai saingi. Saingi ia so whanai le ia. Nongo winga la ko le fo pare mia le whakaria ko so waru ke saing. Kau kana ngoa. Enu, kau kana ngoa se pare mia whapea. Pea umar whamis nonga. I le mai mawara te mi e tana noa e fua le tūlanga na se pare mia. Nanga le whamis nonga. E nga o fia me o te fia tana noa i langa o fia me lai fina le... E mo i la so tu la fono ia tato pale bia. Ia la ilo al me tauna fai ai nu. Ta te ofo fo ia o i tangata lo fau tu ina fie me. Mali e la. Ta ma fai fe au ia tato, fai fe au ia tato, fau tu al pale bia. O e fau tu al pale bia, wa lava lea. Langa lai fau tu al pale bia e is foi lo ia e fina le iai. E vai le matangare tupu matamai tai pale bia. E o lisia li ina o ko ai nu ni tala ua whaita mai tai palemia. Mele na mari walisti na. Mariela. E ofo le loto. E se tangata e whai se whamatalanga pe nāna wa ai. E ese a mea na tutupu. Lea tato te vai ai. E ese a mea na tupu me whapene. A maku ngera fia me lea tangata. E ma ai me umane.
Kua matua whai ale kua inga E solo mua e tangata o la leanga, a mi o leanga. E ofo i tala wa matua, tai pei ana na mene na whaina tua ia ai ala le pule. Eo e. Ia, saungi mai la umar whamsinonga ala le pule ai fina le, ai loka la uli ma fina le, e toi a nga i ala le pule, le te au le video na ia alisi video no whanita mai tai pale mia. So le, e la ngonga yo o ai o kingo mo o yo vivi so le, oka. Se ta ngata i nā tautala ni mele e whabaea. E wa tautala ia i ona la ngona ainu. Maona manatu malona to mai. Se lawa i leo le mata upu. Au tangata ua le matutua to le fo e le eini whai ai. O le tala lava i masani ia tokta tule epa. Alu le tula fono. A moni o mau. Alu sa o i leo. Ave hai. La me la te whai e le tau wha leanga le whai nei. Le lau tau vai i tu stala le fasa. Wa sia sa to fa longo atu le swafo tu le epa wo ko ka ka le pio a fie mela lau tangata ne ia makam fai ku ese le mena fai mato tu wo ia tu le epa ku fa kasim fie me ele ai ese da volta mai tai pale mia ese tai silia tokta tu le epa ese foi la va nga fa fai se e ko ka fa vale tangata a ko le fie lava to te mai tai pale mia a nga te mai tai pale mia sa to fai ia tokta tu le epa ana le maro losi na maru le tunu pa pene wa sao to pepelo ele sao i to pepelo se longo ma ko fio ki to lo ai nu pa sao ko pepelo ko bela wasa malo ia o le aso le nei ia le asa sa no ia le fionga i le tai sili o le aso nei ia e tu ina tu ai le mata upu le le ngase a malo le tu le mai fa masinonga fa u le la to talo sanga ia sei to ilo mai tu langa le wa ia nei ia le fainga malo le o lo tu ai lunga le tato malo le pati le o lo tu ai lunga le tato malo o le fual na o le lango ina le fionga le tai sili o mea ia tu punei awa ana lango i se man na to fa fonga le lava i le sa unoanga le fionga tai sili o ia lango i be manuia i Samoa mai na te lango ina le tula fono ai a soli tula fono na te le lango ina se mea fa pena ia ai tonu fo ia o le tato pokalame na nei tai au fa tai lava ia te o to lango le HRPP o le tu maupe o le tau langona mo tau finangalo i te e atu i mea pepelo. Ora fo il tau whaalongolongo i tala fe aveai ia mawhaasala launga pepelo i lungo o ala ata matulanga whaapenama. Ia ai ma lola vai ate o tau loto tele te e atu i mea pepelo o lo whaasala lauina nei. Tātou tutu maupea tātou te sapasapaia ia matatou lango ina le mea ami o tonu a wale manui o se tatou atunu o Samoa wai koe o umai Samoa e nga ngofo ai ngeia ku ai o Samoa le o ainga ia manu sa fana na wai ia ai o te tonu ia tatou pokalame na mo nei tai au fa malo fo il mato apio folinga fa pe fo ilunga le YouTube mo tau fina ngalo matango fie tatala mainga fo i o tau fa ia e whatatia i pia i lunga i e whaitau ai pia tātou i o tau finangalo mātango fie. Ia whamanuia lea tua i tō e ngon nei aso. Ia e mei se fo inisi o mafuta mai tono whalwhai ngā duenga. Nisi fo i whatapena mo ngā duenga o le nei awa uli ia whapea fo e i le sifipo. Whamanuia atu lea tua mawalo tau mālosi pui o tau mai ngā duenga. Whapena fo i le au ave pasi, le au ave lori, le au ave upa, le au ave taxi. Ia e mei se fo i le mamado le atunu uli feo ai ai lunga o ala tele pavave. Ia o tau maua le mātaala i lunga o le au ala tele. Whalongo ato vai, ia whatawhai tua le taavale ai whaisinga malo longa me se lava le ave pasi al Mount Samoa vi ingo le atua HRPP Army. I lau whetalainga ngafo pula salua tele mos. Ia manuia lava le nei aso. Tapua inga malo le atunu i maota malawa. Ia whamanuia le atua ia te o tau u malawa. Au na le atua e meise o tupu mai e tamamati na mahatua. Manuia lava ne yaso. Taito onua ina ma le atua. Ia e mama i fo i avenga ma whaiva matiu te ole ne yaso. Whamanuia le atua i pisinisi. O lo tau tua ina aisi o tātou tofi o Samoa.
Ia me se fo nei atu no o tātou ola ma soifua ai. Ai wha soifua ia Samoa, mai le mauta Samoa vi ingo le atua sini au Setalia. O mai aso mai